Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти правительство ҫурчӗ умӗнче паян ир-ирех халӑх хӗвӗшрӗ. Чӑваш тӳри-шари юн пама черете тӑчӗ. 8000 паллӑ астуса юлнӑшӑн Шупашкар каччин хушаматне рекорд кӗнекине кӗртнӗ. Шупашкарта ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Турцирен килнӗ делегаци пулчӗ. Чӑвашсен тӗп хулине пулӑшма укҫа хывма тӗв турӗҫ. Канмалли кунсенче Шупашкарта Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансем пулчӗҫ. Ял хуҫалӑх надзорӗн ертӳҫин ҫумӗ Николай Власов лару умӗн республикӑри ветслужба ӗҫӗпе паллашрӗ. Ветеринари службин тӗп тӗллевӗ чӗр чунсен чирӗсене тупса палӑртасси, вӗсене сарма парас мар тесе профилактика мероприятийӗсем ирттересси. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен пысӑк пайӗ ҫӗр ӗҫӗпе тӑрмашать. Влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗ те ял хуҫалӑхне аталантарасси. Кун пек лару-тӑрура ветеринари службин тӳпи уйрӑмах пысӑк, тет Россельхознадзорӑн ертӳҫин ҫумӗ Николай Власов. Сирӗн республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра выльӑх-чӗрлӗх шучӗ ӳсмелле. Ӗне-сысна ӗрчетнӗ тапхӑрта чир-чӗр сарӑлас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ветеринари службине хатӗрлесе ҫитереймесен кӗске хушӑра мӗнпур выльӑх-чӗрлӗхе ҫухатма пулать, тет вӑл. Республикӑри ветлаборатори ҫуртне ҫывӑх вӑхӑтра юсама палӑртнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн оборудование те улӑштарӗҫ. Кунти хатӗрсенчен пысӑк пайӗ иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче туяннӑскерсем. Анчах паянхи ӗҫ калӑпӑшне шута илсен тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем. Паян хӑш-пӗр чире тӗппипех пӗтерме пулать, ӑнлантарать Николай Власов. Оборудовани е тухтӑрсем ҫукки мар, тепӗр чухне саккуна улшӑнусем кӗртменни май памасть. Паян тискер чӗрчунсем тӗлӗшпе ветеринарсем пачах нимле мероприяти те ирттермеҫҫӗ. Саккунра палӑртман кӑна. Эппин, укҫа-тенкӗ те уйӑрмаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кирек мӗнле биолог та, тухтӑр та ҫут ҫанталӑк пӗр пӗрлӗх пулнине пӗлет. Эппин, тискер чӗрчунтан килти выльӑх патне чир ҫитетех. Калӑпӑр, Европӑра урнине тахҫанах ҫӗнтернӗ ӗнтӗ. Темиҫе ҫул вакцинӑпа усӑ курниех ҫителӗклӗ пулнӑ. Пирӗн патра та ҫакна тума пулать, тет Николай Власов. Чӑн та, ҫитес вӑхӑтра урса кайни питех сарӑлмӗ. Ку ҫут ҫанталӑк хӑйне евӗрлӗхӗ. Эпидеми пилӗк-ҫичӗ ҫулта пӗрре аталанать. Ветеринари тытӑмӗнче те кирек мӗнле сферӑри пекех кадрсем питӗ пӗлтерӗшлӗ. Николай Власов ветлаборатори тухтӑрӗсене ӑнӑҫу суннӑ май ӗҫе ҫамрӑксене явӑҫтарма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Шупашкара ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Турцирен делегаци ҫитрӗ. Икӗ ен 10 ҫул ӗнтӗ туслӑ. Анталия администрацийӗнче тӑрӑшакансемпе бизнесменсем хула пуҫлӑхӗпе Леонид Черкесовпа тӗл пулчӗҫ. Шупашкарпа Антали ҫыннисем пӗр-пӗрин патӗнче пӗрре мар пулнӑ. Иртнӗ ҫулсенче икӗ ен медицина туризмне йӗркелес ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Антали ҫыннисем хӑйсен пулӑшӑвне сӗннӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн тӑрӑхра ресторансем уҫас тата ют ҫӗршывра ҫурт-йӗр туянас пирки калаҫнӑ. Хальхи тӗлпулура та Турци делегацийӗ Раҫҫейпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Чи малтанах хула хуҫалӑхӗн тытӑмне аталантарас енӗпе хатӗрленӗ проектсене пӑхса тухасшӑн. Хула пухӑвӗн депутачӗ Дмитрий Никаноров икӗ ҫӗршыв туслӑхӗ ҫулсем иртнӗҫем ҫирӗпленсех пынине, ӗҫлӗ калаҫупа кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Пӗрле туса ирттернӗ ӗҫсемшӗн тав турӗ. Антали хулин хуҫалӑхӗ пирки Шупашкар депутачӗсем аван пӗлеҫҫӗ. Леонид Черкесов Турци хули лайӑх аталаннине палӑртрӗ. Унта тасатакан ҫӗнӗ йышши биологи сооруженийӗсем вырнаҫтарнӑ. Хула службисем пӗр-пӗрне хисеплесе, пулӑшса, ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен пуян опычӗ Шупашкара малашлӑхра аталанса пыма пулӑшасса шаннине пӗлтерчӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енре мӗнпур услови пур. Пирӗн тӑрӑхра ӗҫрен хӑраман ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк лайӑх, Атӑл шывӗ ҫеҫ мӗне тӑрать. Шупашкара чи малтанах тирпей-илем кӳмелле. Культура, сывлӑх сыхлав учрежденийӗсене юсамалла, инфратытӑма аталантармалла. Шупашкара никӗсленӗренпе 550, чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май хулана тӗпрен улӑштармалла. Тӗллеве пурнӑҫлама 25 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Хӑш-пӗр проектсене пурнӑҫлама Антали пулӑшӗ. Кун пирки вӗсем журналистсемсӗр уйрӑммӑн калаҫрӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Ҫуркунне ҫитнӗ май чылайӑшӗ ҫуллахи канӑва хатӗрленме пуҫлать. Халӑх кӑмӑлне шута илсе майӑн 26-мӗшӗнчен пуҫласа Шупашкартан Анталие тӳрӗрен вӗҫме авиамаршрут уҫаҫҫӗ. Турци тӗп хулине канма кайма вара Nordwind Airlines авиакомпани чартер рейсӗсем палӑртса хунӑ. Шупашкар хулинчен 15 сехет те 30 минутра самолетпа вӗҫсе тухакансем Анталие 18 сехет те 30 минутра ҫитме пултарӗҫ. Каялла килес пулсан ирхине 7 сехетре тапранса Шупашкара 12 сехете таврӑнма пулӗ. Атӑлҫи Интерфакс пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫалхи виҫӗ уйӑхра пассажирсен йышӗ 10% ҫурӑ чакнӑ, тиевсен йывӑрӑшӗ 30% сахалланнӑ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, халӗ Авиалинии Чувашии акционерсен пӗрлешӗвӗн Шупашкар хулин аэропорчӗ панкрут процедури витӗр тухать. Апрелӗн тӑваттӑмӗшӗнче аэропорт комплексне сутмашкӑн тапратнӑ пулнӑ, анчах та ун тӗлӗшпе никамӑн та интерес ҫукран пӗр заявлени те килмен. Республикӑри влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем паян хӑйсен ӗҫ вырӑнӗсене васкамарӗҫ. Донор кунӗнче юн паракансене ӗҫ кунӗнчен хӑтараҫҫӗ-ҫке. Акци 9 сехетрен пуҫласа 12-ччен иртрӗ. Унта халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Правительство ҫурчӗ умне килсе чарӑннӑ юн илекен мобильлӗ станцине влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ирхи 9 сехетченех хупӑрласа илнӗ. Унта ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртрӗ. Донорсем пирки калакан саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн юн паракансене укҫа тӳлемеҫҫӗ. Ун вырӑнне апат ҫимелли талонпа тивӗҫтереҫҫӗ. Саккуна хирӗҫлекенсем юн паракансен йышӗ чакас хӑрушлӑх пирки систереҫҫӗ. Ҫакна йывӑрлӑха лекнӗ ҫынна пулӑшасси йӑлана кӗрсе ҫитейменнипе сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа саккуна иртерех йышӑннӑ текенсем те пур. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова Чӑваш Енре юн паракан ҫителӗклине, вӗсене ҫӑмӑллӑхсемпе туллин тивӗҫтернине палӑртрӗ. Вӑл акцие студент саккинченех хутшӑнать. Ӗҫ кунне юн памалли станцире пуҫлакансем чылайӑнччӗ паян. Эпӗ те ҫакӑнта хам шутласах килтӗм кондиционер юн памалла терӗҫ. Вара хамӑр ачасемпе ӗнтӗ килетпӗр тесе шутларӑмӑр. Ҫак ман панӑ юн ӗнтӗ кама пулин те пулӑшать пулсассӑн эпӗ питӗ савӑнӑп. Ӗнер каларӗҫ юн памалла тесе. Паян юн пама килтӗмӗр. Ирхине ҫимен ӗнтӗ те. Халь чей ӗҫрӗм. Пурӗ акцие Шупашкарта пурӑнакан 103 ҫын хутшӑнчӗ. Пӗрремӗш хут юн паракансемпе килӗшӳ туса вӗсене алӑ пустарчӗҫ. Анкета ыйтӑвӗсене хуравлаттарчӗҫ, юн ушкӑнне палӑртрӗҫ тата пусӑм виҫрӗҫ. Ҫак тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫеҫ юн илчӗҫ. Юлашкинчен пурне те чейпе сӑйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Леонид Клейман. Раҫҫей Геройӗ Леонид Константинов Ҫурҫӗр Кавказри тӑшмансемпе паттӑрӑн кӗрешсе вилнӗренпе 12 ҫул ҫитет. Апла пулин те унӑн ятне ентешӗсем манмаҫҫӗ. Ҫар летчикне халалласа Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкалӑх ялӗнче волейболла вылякансен тупӑшӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Республикинче кашни ҫул Раҫҫей Геройне Леонид Константинова асӑнса волейболла выляҫҫӗ. Кӑҫал та Патӑрьелтен, Шупашкартан, Йӗпреҫрен тата ытти ҫӗртен ҫамрӑк спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вертолет отрячӗн командирӗ Леонид Константинов подполковник 2001 ҫулхи майӑн 31-мӗшӗнче пуҫне хунӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкалӑх ялӗнче Леонид Константинова асра тытса пӗрмай тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Ҫамрӑксемшӗн, шкул ачисемшӗн паттӑр тӗслӗх вырӑнӗнче. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисене куҫса ҫӳрекен кубокпа чыслаҫҫӗ. Анчах чи пӗлтерӗшли вӗсемшӗн хамӑрӑн ентешӗмӗре, Раҫҫей Геройне Леонид Константинова, унӑн паттӑрлӑхне манӑҫма парас мар тени. Ҫак кунсенче интернета вырнаҫтарнӑ пӗр видео пурне те пӑлхатса янӑ. На связи форумӑн хастарӗ Шупашкара кӗнӗ ҫӗрте апат-ҫимӗҫ турттаракан фурӑна тытса чарнине асӑрханӑ. Тӗрӗслекенсем автомашинӑна хулана кӗртме килӗшмен. Чӑн та, уйӑх пуҫламӑшӗнчен йывӑр тиевлӗ техникӑна ҫула тухма юрамасть. Анчах та ку пурне те пырса тивмест. Хулана кӗнӗ ҫӗрте вӑхӑтлӑх пост вырнаҫтарнӑ. Унтан йывӑр тиевлӗ машинӑсене тӗрӗслемесӗр ирттермеҫҫӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗсемпе ятарлӑ уполномоченнӑйсем автомобилӗн кашни тенӗлӗ ҫине тиенекен йывӑрӑша виҫсе пӑхаҫҫӗ. Ятарлӑ тараса пӗтӗмӗшле йывӑрӑша палӑртать. Палӑртнинчен йывӑртарах пулчӗ тӗк укҫа тӳлемелле. Ҫак фурӑран постра тӑракансен укҫа илме сӑлтав ҫук. Видео авторӗ каланӑ тӑрӑх, транспорт тӗп хулана сахӑр турттарса килнӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн ӑна чармалла мар. Мӗншӗн тесен сахӑра ача сачӗсене, шкулсене, больницӑсене ӑсатӗҫ. Видео кӗрекене темиҫе хутчен юнма хӑтланаҫҫӗ. Камерӑна ҫӗмӗрессипе хӑратаҫҫӗ. Машина хуҫи тӗрӗслӗхрен пӑрӑнма шутламан. Симӗс тумлӑ сотрудниксене пур документа кӑтартнӑ. Саккун йӗркине пӑхӑнса хуравланӑ. Вӗсем вара пачах та парӑнман, хӑйсен тӗрӗслӗхне ӗнентернӗ. Хула администрацийӗнчен юрист килнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ тиеве хулана кӗртнӗ. 8000 паллӑ астуса юлнӑшӑн унӑн хушаматне рекорд кӗнекине кӗртнӗ. Сӑмах Шупашкарта пурӑнакан яш каччӑ Стас Матвеев пирки. Паллӑсене тӑватӑ сехет хушши доска ҫине комисси умӗнче ҫырнӑ вӑл. Ҫакна йӑлтах видеосӑнав камери ҫине ӳкерсе илнӗ. Паллӑ ентеш халӗ мӗнле пурӑнать? Унпа паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Станислав Матвеев Раҫҫей рекордне икӗ ҫул каялла ҫӗнетнӗ. Пик хисепри чарӑну палли хыҫҫӑнхи 8000 ытла паллӑ астуса юлма пултарнӑ вӑл. Мускав институтӗнче вӗренекен студент кӑтартӑвне ун чухне Раҫҫейӗн рекордсен кӗнекине кӗртнӗ. Пултаруллӑ каччӑ паллӑсене астуса юлас вӑрттӑнлӑха темиҫе ҫул каяллах тӗпчеме тытӑннӑ. Вӑхӑт иртсен вӑл чун киленӗҫӗ пулса тӑнӑ. Асра хӑвармалли мелсемпе ҫамрӑк халӗ те кӑсӑкланма пӑрахмасть. Пик хисепе ятарлӑ меслетсӗр астуса юлаймӑн, тет вӑл. Унта саккун йӗркелӗхӗ ҫук. Хисепре триллион паллӑ. Ҫакна шута илсе студент ӗҫе. ҫӑмӑллатма шутланӑ, сӑнар меслетне усӑ курнӑ. Сӑмахран, нуль кӗлентӗр, саккӑр вара юр кӗлетки пек курӑнать. Виҫӗ паллӑ хисеп валли сӑнар тупма ҫӑмӑлрах, ҫӗре сӗтелпе, икҫӗре динамикпа танлаштарать вӑл. Рекорд ҫӗнетме Станислав виҫ уйӑх хатӗрленнӗ. Кашни кун мӗн вӗреннине виҫшер сехет аса илсе ҫырса пынӑ. Ҫамрӑк ҫӗнтерме тӗллев лартман. Чи пӗлтерӗшли уншӑн – пултарулӑха аталантарасси. Пуҫа ӗҫлеттерни уйрӑмах вӗреннӗ чухне усӑллӑ тесе шутлать. Ҫапла майпа вӑл историри паллӑ кунсене, чӗлхе йӗркисене, математика таблицисене ҫӑмӑллӑнах астуса юлать. Хисепсемпе Стас малашне те ӗҫлесшӗн. Ӑна валли вӑл ятарлӑ сайт уҫнӑ. Шупашкарта кӑҫал апрелӗн 19-20-мӗшӗсенче «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль конкурсӗ иртӗ. Чӑваш наци конгресӗ йӗркелекен уява ҫамрӑк юрӑҫсем кӑҫалхипе 14-мӗш хут пуҫтарӑнӗҫ. Ҫулсерен иртекен «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль-конкурс кӑҫал та эстрада юррисене кӑмӑллакансене пӗрлештерӗ. Уяв Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче апрелӗн 19-20-мӗшӗсенче иртӗ. Конкурса тӑван халӑх туприне упракан, йӑли-йӗркине тӑсакан 16-35 ҫулсенчи Чӑваш Ен пикисемпе каччисем кӑна мар, ытти тӑрӑхра тӗпленнӗ хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗмсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пулас артистсен хитре юрлама кӑна мар, хӑйсене сцена ҫинче тытма та пӗлмелле. Жюри членӗсем кашнине тӗрлӗ енчен хаклаҫҫӗ. Еплерех тумланнӑ, ташӑ хусканӑвӗсем килӗшӳллӗ-и, юрӑ шухӑшне ӑнланса уҫса парайнӑ-и конкурсант? Хӑйне тытма пӗлни, мӗнле сцена ҫинче тытма пултарать вӑл. Ку енӗпе те эпир ятарласа вӗсене вӗрентекен специалиста кашни фестиваль умӗн тытса тӑратпӑр. Сӑмахран, чӑваш юрри юрлаттӑк, тутар тумӗпе юрлаймасть ӗнтӗ, ҫавӑнпа та тата тумсене те эпир, сӑмахран, хитре ҫамрӑксем пирки, юрату пирки юрлат, тӑхӑнса янӑ фольклор ансамблӗсенче вӗт пирӗн ватӑраххисем тӑхӑнса аслӑрах ҫулхи юрӑсем тӑхӑнаҫҫӗ пек кӗпе тӑхӑнсанӑ вӑл каллех килӗшсе тӑмасть. «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль пирӗншӗн ҫеҫ мар, ҫӗршывӑмӑр тӑрӑх саланнӑ йӑхташӑмӑрсемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл ентешӗмӗрсене Чӑваш Ене пухӑнма, пирӗн патӑмӑра килсе курма, пӗр-пӗринпе туслӑ ҫыхӑну тытма пулӑшать. Кӑҫалхи пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ? Кун пирки пӗлес тесен тӗплӗ калаҫу кӑларма пӑхӑр. Вӑл яланхи пекех республика хыҫҫӑн эфира тухать.